Tänään räägin sulle oma ühest lemmikust raamatust. Ja see raamat on Daniel Coelho The Little Book of Talent ehk väike talendi raamat. Ma täpselt ei mäleta, kuidas info sellest raamatust minuni jõudis, aga kui ma seda lugema hakkasin, siis oli see minu jaoks võib öelda, et elu muutev. See muutis ümber täiesti selle, kuidas ma ise õpin ja selle, kuidas ma ka oma õpilasi õpetan. See raamat on suhteliselt lihtne lugemine. Ta on muidugi ingliskeeles. Seega ingliskeelt peaks natukene oskama, et temast aru saada. Lihtne lugemine on ta sellepärast, et kõige pikem järjestikune tekst on sissejuhatus ja see on umbes 2 lehekülge. Edasi pea kõik peatükid on umbes 1 lehekülg või vähem. Ja selles raamatus on 52 peatükki ja iga peatükk on siis üks kasulik nipp. See raamat ongi siis nii-öelda talendi raamat. Selle raamatu autor käis üle maailma nendes kohtades, kust nii-öelda kasvasid välja igasugused maailmakuulsad esinejad, maailma tippsportlased, olümpiavõitjad, kõik nii-öelda tipud. Ja ta käis ja intervjueeris neid treenereid ja õpetajaid ja juhendajaid ja kogus kokku nende parimad nipid, mida nad kasutavad õpetamisel. Ja siis panid teadlastega selle nii-öelda teaduse sinna taha, kuidas ajus asjad toimivad samal ajal kui neid nippe kasutada. Paljud on kuulnud sellest nii nimetatud 10,000 tunni reeglist. Ehk siis ühte asja pead korralikult harjutama 10,000 tundi, siis saad meistriks. Ja selles raamatus üks sellistest uurimisküsimustest oligi see, et miks tänapäeval väga paljud saavad kiiremini. Ehk siis nii-öelda, kus need lõikemiskohad on, mida siis ära kasutada. Ja sellest umbes ta seal raamatus räägibki. Mina lugesin seda raamatut nii, et lugesin peatükki ära ja siis mõtlesin selle peale, kuidas ma seda oma elus kasutada saan, kuidas ma seda oma õppimises kasutada saan, kuidas seda oma õpetamises kasutada saan. Ja siis järgmisel päeval lugesin näiteks järgmise ja mõni päeval lugesin mitu, mõni päeval lugesin ühe. Ja kui ma olin läbi lugenud kogu selle raamatu, siis sain aru, oi, siin on nii palju kasulikku infot ja siis lugesin selle uuesti ja siis juba joonisin alla neid nii-öelda kuldseid nuggetseid, ingliskeeles öeldakse golden nuggets või siis nii-öelda need parimad palad sellest raamatust, mis on eriti tähtsad iga peatükki juures. Kui soovid, saad selle raamatu vabalt omale osta. Aga kui sa seda osta ei soovi, siis tegelikult on see internetist väga lihtsalt leitav. Paned lihtsalt Google otsingusse The Little Book of Talent PDF ja esimesed vasted on juba tegelikult selle raamatu PDF-id. Kui sa tunned, et sellest raamatust oli sulle päriselt kasu, sa võid hiljem selle raamatu päriselt ka endale osta. Kui sulle see raamat meeldib, siis soovitan lugeda ka sellist raamatut sellelt samalt autorilt nimega The Talent Code. Ehk siis raamat umbes samast teemast, aga siis hulga põhjalikum, hulga pikem ja rohkem näiteid siis. Head lugemist ja näeme juba järgmises videos.